Казанов аалдағы хумартхы тас 1970 чылларда турғызылған. Ол туста аймах кінінде Асхыста Чиңіс паркы азылчатхан. Анда турған стелланы тізең пеер кӧзір килгеннер. Бетоннаң паза тимірдең иділген хумартхы тас школа алнындағы ачыхты чазыбысхан. Илбек Ада чааның ханнығ чолларында махачылар ӧлімінең чат халғаннарның паза Чиңіснең ибзер айланғаннарның аттары школа музейінде хайраллалча. Пічікке 150 кізі кирілген. Стела 50-ҷе чыл тур салды. Пу тустың аразына аны нинҷе-нинҷе хати иптирге киліскен. Сас чирде турчатхан тас аар-пеерле хайын парыбысча. Аны удаа тӱзедерге килісче. Кӱн хараана, наңмыр сууна, ачығ соохтарға бетон даа сыдаспинча. Ол-пу тыхтағ тоғыстарын чыл сай идерге килісче. Чоғархы Асхыс аал чӧбі хумартхы тасты пасха орынзар кӧзіріп, наачылабызарға пӧгін турғысча. Республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы иртірчеткен социальнай проекттер мариина пічіктер тимнеп пирібіскен. Пылтыр анда араласханох, че комиссия алҷаастар таап иртірбеен. Пу стеланы наачылабызас. Піс аны алтыс салабыс, только наачылабызас. Ағаа хоза гранитный стелалар турғыс салабыс. Анаң брусчатка салабыс, скамейкалар турғызабыс, анда чахайахтарға место пар полар, тимір штакетниктең турғызабыс сиденні. Хумартхы тас турғысчаң орын школа паза ФАП хыринда таңмалал парған. Мынаң ырах ниместе пазағы чылда ідӧк культура туразы пӱдірілер. Тоғыс парҷаң чирге читіре электричество эмектері тартыл парған. Стела ибіре чир сиденелер. Анда улуғ нимес парк полар, аның чалбаа 10, узуны 15 метр кӧрілче. Сағам социальнай проекттер мариина пічіктер пиріле парды. Пӱӱл анда 74 аал-посёлок чӧбі араласча. Пу тусха читіре ол син кӧп муниципалитет араласпаан полған. Амды ӧнетін тӧстелген комиссия таллағ иртірер. Сыйых чыындызы 40 миллион салковай. Ол ахча чиңісчілер аразында ӱлестірілер. 34 аал-посёлок чӧбі сыйыхтығ орыннарға турғызар. Оларға 1 миллионнаң 1 миллион 500 муң салковайға читіре пирілер. Мының алнында Чоғархы Асхыс аал чӧбі ікі хати пу марығның чиңісчізі полған. Утхан ахчаа мини-футбол ойнаҷаң ачых пӱдірілген. Ідӧк Илбек Ада чаа араласчыларына турғызылған хумартхы тас наачылалған. Ол таныбас иде алыс парған. Пӱдіріг тоғыстарында орындағы чон ӧткін араласхан. Марығ иртірҷең оңдайларда пу ниме хайди даа санға алыларға кирек тіп пазыл парған. Казанов аалдағы тоғыстарны идерге ідӧк аал чуртағҷылары паза спонсорлар хабазар. Мында ікінҷі чолды пӱдірчелер, строительлер, тимір чолды. Олар полыс пирерлер техникадаң, индивидуальный предпринимательлер Марина Николаевна Сарыжакова ӧткін араласча мында. Анаң ол проектті тимнепче, тимнеенінде, проектті тимнеенінде араласхан, ахчадаң полыс пирер, пасха индивидуальный предпринимательлер, Майнагашева Валентина Никифоровна, пасхалар даа. И чон ахчадаң, уже чыыпчалар ахчаны. Сағынчам, ахча читіріп аларбыс. Прай проектті чуртасха киріп аларбыс. Сағам за прай пу ниме пӧгінде ле. Килер айда, апрельде, аал-посёлок чӧптерінің пастары проекттерін комиссия алнында арачылирлар. Казановтағы хумартхы тасты наачылир тоғыстар аның хайиин хайди даа тартар тіп ізенерге халча. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.